batasan tano ko remata. Ay, no si Dato Miro, Thank you for watching, guys. Don't forget to subscribe and like, comment, and share. Huwag kalimutan pindutin ang bell para update kayo sa aking videos. Maraming salamat. Bye-bye.